Es un mimo. ¿Tiene plata ahí, Camilo? Deme 5 luquitas, 10 luquitas, ¿no tiene? Bueno, nos toca darle 50 lucas. Ay. Vamos a las 50 lucas y no habla cuando le preguntemos por quién va a votar. Ahí nos damos cuenta si es profesional o no. Venga, brother. Mi hermano, ¿cómo vamos? ¿Por quién va a votar? Míralo. Míralo, ¿por quién vas a votar? Solo tienes que decirlo. Mira, lo está mostrando, bebé. Mira, velo, la rompió, pásale ahí cámara. ¡Ey, Dios lo bendiga! Muy profesional la partida. Le hubiéramos dado 100 lucas, pa. Ay, brother. Papi, empezó a volar, ¿sí viste? Empezó a volar, weón, un poquito más y sale... Uy, un poquito más y despega, weón. Profesional. Estamos tirando a la derecha para que no se... Muy duro ese me impactó. Ese me impactó.